Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku pengen main ondel-ondel nih sama teman aku, Adam. Yuk kita nonton ondel-ondelnya. Yuk kita ngarap ondel-ondelnya. Ondel-ondel adik anaknya boy, anaknya ngigel terit-teran soy. Mak bapak ondel-ondel ngibiser, ngarap pengantin disunat teaser. Goyangnya asik nut endut tadut, nyanyi bing igel-igelan gel. Plak duplang dumplang plak plak, gendangnya ring ditepak, nyanyi ring nandak pade surak-surak. Tangan iseng jahilin, kepala anak ondel-ondel, taroin puntunya.